ខ្ញុំព្រះករណានិងខ្ញុំសោជិនដាមុនីសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធិរានុត្រាគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈរបស់បងប្អូននិងសូមជម្រាបសួរលោកតាលោកយាយលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលស្ដាប់ក្នុងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃអាទិត្យ15រោចថ្ងៃសិលដាច់ខែផលគុណឆ្នាំម្សាញ់បញ្ចស័កពុទ្ធសករាជ2566នឹងសូមជម្រាបសួរលោកតាលោកយាយលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទស្សនាវេទិកានេះបានរៀបចំឡើងដោយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិប្រចាំរដ្ឋរូ
ជាមន្ត្រីនាំពាក្យរបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិហើយនេះគឺជាលើកទី1ហើយដែលអាយដាមធ្វើទស្សនកិច្ចមកក្រតរ៉ូតអៃឡែនសហរដ្ឋអាមេរិកជាបន្តទៅនេះសូមប្រដាច់គុំម្ចាស់លោកតាលោកជីលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញានិមន្តអញ្ជើញទស្សនានៅទិដ្ឋភាពទាំងស្រុងដែលមានដូចតទៅ ហើយនឹងការពីផលប្រយោជន៍ជាតិហើយដំជាអ្នកតំណាងរាស្ត្រដែលគាត់ចូលមកជាមួយគឺគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅរដ្ឋរ៉ូតអៃឡែនខ្ញុំសូមស្វាគមន៍ដល់កក់ក្តៅចំពោះអាយដំដែលបានបម្រើជាតិដោយស្មោះស្ម័គ្រយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះបញ្ហារាស្ត្រហើយនឹងការពីផលប្រយោជន៍ជាតិហើយដំជាអ្នកតំណាងរាស្ត្រក្មេងគំរូជាកូនខ្មែរជាយូរដែលបានបម្រើជាតិដោយស្មោះស្ម័គ្រយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះបញ្ហាជាតិជាបឋមខ្ញុំសូមគ
ខ្ញុំសូមអរគុណដល់ប្រធានបទប្រជុំនៅរដ្ឋកណ្ដាលនិធិនិងអ្នកនាយកខណ្ឌនិងឯកឧត្តមជាប្រធានដំណើរការនៃកណ្ដាលនិធិនិងថ្ងៃខ្ញុំសូមគោរពដល់ថ្ងៃនេះដែរបាទនៅរដ្ឋកណ្ដាលនិធិនិងឯកឧត្តមជាប្រធានថ្ងៃសូមអរគុណស្វាគមន៍គាត់ផងថ្ងៃគាត់ជាសមាជិករួមការងារជាមួយយើងថ្ងៃនេះបាទសូមអរគុណហើយខ្ញុំដើម្បីបង្កលពីវេលានេះត្រូវឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំ ទូកទីកងយើងស្វាន់ណែនជួយមកពីទីក្រុងភ្នំពេញចែកចាយព័ត៌មានដល់បងប្អូនដូច្នេះខ្ញុំអត់មានអីទេមិនបញ្ចប់ខ្ញុំសូមអរគុណជាណែនដល់បងប្អូនបានជួយជាកម្លាំងចិត្តថាវិការនិងជាកម្លាំងបញ្ញាដល់គណៈបកនិងសូមអរគុណបាទសូមអរគុណច្រើនបងជាគម្រីដែលបានមានប្រសាសន៍របស់ខ្មែរជាព័ត៌មានសម្រាប់បងប្អូនជួបរំជិតតាមតបតទៅខ្ញុំសូមអញ្ជើញកងជំនីសមេតដែលជាប្រធានអនុប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិវូស្ទ័រសូមជើងឡើងលើកាសូមតរុកអរគុណមកជួបជំនីសមេតអនុប្រធានគណៈបកគណៈកម្មាធិការគណៈបកនៃគណៈបកសង្គ្រោះជាតិ ទីក្រុងវូស្ទ័រវត្តម៉ាឈូសេតឯកឧត្តមគឹមសវណ្ណសូមគោរពអរលោកប្រធានទីមួយចំនួនមុខលោកប្រធានតូនីខ្ញុំបានសូមប្រកាស លោកចៅនៃគម្រោងធ្វើទស្សនកិច្ចរបស់ឯកឧត្តមកឹមសុខាឯកឧត្តមជាគណៈបកមានកិច្ចការច្រើនទៅតាមរដ្ឋនាវត្តឆ្លេះយើងបានជួយយកទៅធ្វើនៅឯលោកឯកឧត្តមវិញអាស្រ័យហេតុនេះសូមអរលោកលោកស្រីបងប្អូនមេត្តាអាស្រ័យគណៈបកសូមប្រជាប្រចាំទីក្រុងវូស្ទ័រនឹងផ្តល់ព័ត៌មាន ជួនអស់លោកលោកស្រីនៅមានកម្មវិធីពេលដែលយើងមានកម្មវិធីថ្មីៗលើកក្រោយតទៅទៀតខ្ញុំមកមានតែប៉ុណ្្នឹងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់គណៈកម្មការគណៈបកសង្គ្រោះជាតិប្រចាំស្វីបំរិចហើយនិងគណៈកម្មការសង្គ្រោះជាតិដែលបានអញ្ជើញមកពីស្រុកខ្មែរហើយមកលោកទាំងអស់ខ្ញុំ ថ្ងៃនេះមិនមានអ្វីបរិយាយជូនអស់លោកទេតែបានខ្វះខ្វាយបានថាជូនពេញថែមថាខ្ញុំគាំទ្រគ្រប់សកម្មភាពរបស់អស់លោកទាំងអស់ដែលមានការគាំទ្រទៅដល់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិយើងគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានទាំងអស់អ្វីដែលបងប្អូនជួយជាតិក៏ខ្ញុំតែងតែកោតសរសើរនិងជួយលើកតម្កើងនៅឧត្តមគតិស្នេហាជាតិរបស់លោកហើយសូមជូនប្រសិទ្ធពរជ័យ អ្វីដែលយើងខំធ្វើរួមគ្នានឹងឲ្យបានជោគជ័យទៅអនាគតជូនប្រទេសជាតិយើងបាទខ្ញុំសូមអរគុណតាមដែលខ្ញុំជាតំណាងថ្មីរបស់ខេត្តកណ្ដាលយើងនឹងមានជ័យណាស់ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំមកចូលរួមនេះខ្ញុំរៀនសូត្របណ្ដាលពីបងប្អូនយើងដែលមកធ្វើការលះបង់រាប់ឆ្នាំម្នាក់សិតដល់20ឆ្នាំជាងពិសេសខ្ញុំនឹងរៀបការរៀនសូត្រហើយមិនសូវមិញកាលថ្ងៃប្រហែល20ឆ្នាំយើងបានទទួលលោកកុំសុវណ្ណអង្គ ខ្ញុំសវណ្ណដោយតាមកិច្ចយុទ្ធរបស់គាត់ហើយលោកក៏មានសេចក្តីកក់ក្តៅក្នុងការមកជួបរួមខ្មែរយើងនៅក្រៅប្រទេសដូច្នេះថ្ងៃនេះមានកិត្តិយសម្ដងទៀតដល់មកស្ដាប់លោកមានប្រសាសន៍អំពីការដឹកនាំប្រទេសយើងទៅប្រើសន្តិភាពក្នុងប្រជាធិបតេយ្យនិងសិទ្ធិខ្មែរយើង ប្រធានលោកប្រធានលេខាហេរញ្ញិកគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិប្រចាំរដ្ឋរ៉ូដអាយឡែនលោកប្រធានស្មីទីគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិអូស្ទ័រលោកប្រធានគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិគណៈបក្សនៃរដ្ឋលេខាទីក្រុងរ៉ូដអាយឡែនស្នាសូមគោរពបងប្អូនទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ជ្រៃជ្រៃចំពោះគណៈកម្មការរៀបចំកម្មវិធីបានផ្តល់កិត្តិយសឲ្យខ្ញុំបានជួបជារឿងដំបូងជាមួយនឹងបងប្អូនជនមានជាតិខ្មែរយើងនៅក
hỏi có xôn thay nó thuộc chẳng chú chơi chú bọc bọc ôn và bạn đẹp bóng phê bì liền chẳng lại bì và miên bằng lại là bởi dự bàn chung chú mùi nâng là được nó là bạc xong một chiếc chú là tạm bà vọng chú lên tiền đình hoàng đại chú xôn chú rít bọc ôn và bà tế chiếc ở bạc chư công phung tay chú cực nặng cực nặng đây ca bắt bóng tức đấy cực nặng đây ca chọc sau ý này sẽ được cách cả đôi chí chí bộ kiếp để chí bỏ rốt cực nặng đòi xa rốt thập đi ba đọc non tam vô bị lại cả lặng đừng lặng có bàn tay mà tôi đi đi cứ nét đài rồi chôm nên bỏ sai ba nhà hàng đi ba cứ cần làm bạc xong một chiếc cần làm bạc xong một chiếc đài ba chiếc bóng đi chi bật bông đây cần làm bạc xong rèn si hai người làm bạc sẽ thịnh lúc đài ban nó rút lưu kia chỉ thường ngôi ai cực thịnh kia xa một thịnh kia kia bàn bầu môn còn lăng nhé phải chia thật vào tay đem lại khăn ngân cao vào tìm dạng tràn câu hỏi hay mà tôi biết đi cứ chưa còn lăng để mùi cốt để ai phát đồ mê tất đoàn đại ca đi về bạch cho bọn đi bạn bọn bọn trục trung chiếc chiếc tí xa hà và tí căm của chị như còn tôi muốn tay rốt rút để xa ca mà hai chân ta chiến biết được bọn bọn đi cứ bọn đi chiếc hàng là bọn dương cứ bọn đi chuồn cả bọc một cô rung lên rung lốc chôn đây không ai hai đại rốt tham đi ba chục con nóc non bay cái nắp bạc chỉ chung mình ao bơi to tới sọc cứ chỉ cứ rút lại để cả bắt bóng thực đấy cả mình chôn chân ăn to bảo vệ không chịu băng một rút nơi không bật đi cam bị chi đại mình tray bốc rồi lui bàn ăn này nhan ao chung ăn to bảo vệ không chịu băng tam bây giờ cả chân nhà tại sân nhà bạn nói không chịu băng rộng mươn rộng sàn chỉ chỉ cứ thoại mùi để thôi ai bởi tì dư bằng đây bằng đôi ai chân hà nà thật bà tay chân ông ta bởi khóc bạc chôn một rút nơi hay chỉ cứ thoại bổng phóc chống bụng tì dư và chạy xa đây dường khơi bằng sau thay thay nơi Crimea bởi tình Ukraine để thôi bởi chi mình tệ cắt tự đây là bỏ luôn ai thật bởi tì hồ sĩ ca đề ăn ở quán nơi vô bay sĩ tử kích trong cả đất nông và đảm bảo tư chủ vô bay sĩ tử kích đại thư ai còn nó bỏ ra tích đôi mình đánh khuôn đại bắt đôi phó bởi giao cho bỏ ra tích đôi mình đánh khuôn nhiên đôi chỉ cả bắt đôi đây xăm bởi tiên rộng mươn đọc sản hình tám tự ai chung bỏ ra tích chỉ biết sẽ bởi tư chủ đại miên đại bàn ác này nha ai vì để dụng tôn dương non và chia phá rát rồi bọc luôn bây nè nông người hành ta trong lệ tha màu ạp thì bọt màu đó là một trái trụ chia đạp đốc chúng ta cao xuống hay đầy một tôn bê đi còn tại đây 20 mươn hành ta đầy một khuôn đói không muốn dương chân nón to bộ và bê chô màu và liên phạm sai này cứ chạy được thoại một phẩm hỏi chìm bí sách cứ đây xong một tiếp để lâu tan và đói rung đại ca đây đó là trong sự bắt chiếc đây thì ở kia rồi tớ ơi không hôn ai thì chôn hay chỉ bị xét không hôn dùn ai không hôn này đất non đầy sống khung đại dương mình đại sức khó bỏ bọn chắc bác cứ chỉ cảm bỏng ra ai khó bởi giải dương bình cộng bỏng ôn chịu sạp hơi đây thì cả lấy nạ đại sống khung cho bán cứ bán đoàn ghi xuống bỏng hợp sẽ được cách nguyên cam bỏ năng của chị nếu bay thăm một buổi miền chị an về riêng cái gì prem internet đại trợ đắp đại công hôn bỏ ra ti rôm chỉ mui nên mình trai buộc lui mình đắp tôi ban sầm rạch nên cầm nón nơi chỗ bisna sẽ được cách bờ tây cam chiều hồi chỉ rạch đại chỉ sẽ được cách nơi rộn nón hay mình ai còn đang bờ trên thì mui mình làm thì chỉ cam bán đòi xa ta thay thăm một buổi thay quốc hành bom bom chiếc sao thái vì để dùng tôn chân nay để đi thăm một quốc là cái gì nơi bờ tây Lào, bờ tây Việt Nam, bờ tây Yun, bờ tây Thái
kỳ lụa tới bị chia bớt kia 10 kilowatt 10 rồi riêng tới 2 rồi 20 riêng lụi mai trong 10 kilowatt tại bọn nó còn bàn tay vì dùng chân là trong bờ tây Campuchia nay về đây kia sinh đi lụa ở kia sinh đi ở bị chia bớt mai mà thay pram sen tới 10 đô la trong 10 kilowatt tụi kia chẳng chút chiêm chia riêng rọt rồi rọt còn riêng đô la trong 10 năm 10 năm sẽ tự cách bay đi cứ chỉ sẽ tự cách bằng plan kiểu này chỉ tham vì thang sana sẽ tự cách đại thưa ai bị chia bớt dương cây cỏ hai nẹp miên cứ miên tại chung cũng còn nuôi nhưng nẹp miên làm lại chúng còn đã phải bị chia chung với cái đặt tôi tại bên này đi còn tại chia thì họ khác khác tại tôi nên để cho bay viên ti rồi bỏ để chết khác trong nói vui tiết cứ chỉ cả đại dương miên cả thuê bớt hay trong cả áp bị bớt nơi đồng bằng vùng này đại bắc bắc cả ai bớt thì chun đặt tháp bị ai chun tinh tức chất bị chia bớt không ai là ta một đám vùng này tam bây giờ cả bắt đầu lên sĩ và xa thiên rồi nè ở kỳ sinh đi tức lương vì sai sốc hạ bị bào xa la riêng phần thân nọ đọc bệnh bằng co lại cả nạc nghi xuân và chỉ bị xe cả lấy khá tiết rồi hôm đó là bắt đầu sĩ và xa thiên rồi nè đôi mình chẳng mạnh bóng ra cả bắt đầu lên tại sinh nhà nạp văn sẵn chiếc bi sẵn chiếc mai sẵn chiếc dùn ní cứ chỉ hai phần để cứu thân nạp bóng phật nây thì dùng bài khi bụng dùn khi bụng dùn cam nơi ta mà đọc rụng đại trong phút này dùng bài bạch đi cư miên bài nhạc của chúng ta bởi dương cử lên mơ từ người thân thiên mà nó ở chiếc bó đoạt khai dương vịnh bóng bôn trên sạp hời bằng trái đi chắc cao và lý thị hình rõ bơi nhạc đại ruột kron sư tại kron mình đọc kịp rầy kron bạc bê vọt mình đọc hà sấp mình đọc 10 đô la bóng khăn một khai cảm ơn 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 cảm đối với này dương khơi thả cá đai túc ao bị chìm vào đó rút nơi trong sự than thiên cây cỏ bạch đi cứ chìa cá cùng tích cho nơi thiên thang ra chân là sầm bòn sầm cung mũi nông bên chu bằng bánh đại dương thì ao khnhi bị bắt mình dưới đại dương thì ao khnhi mơ mình dưới hai nơi tìm một phát nông bên chắp chắp chẳng tức đây chẳng bị chìm vào đó mình khai tới chiều nó bòn đi đời xa thì cá đất non rồi bỏ cả đằng bạch và chỉ chuyển cảm của chị trong sông chuyển việc phong đại thả các mà có các sĩ có chỉ bị sạch về hôm nơi cao bằng tọa thêm cây cao bắt chữ bọn đi bắt bóng đây chiếc bằng tọa bằng tọa đời xa tay khoác để cho bài chiếc ba chục người khoác lưu dạy con tờ giả lạ điện chiếc được thiết bọc luôn khoác khang đời xa các sĩ phong bê khoác lúc mình bán khoái tại bên đẹp lập cư trường này phút tầng ổn đi bằng tên bằng đo bằng tên bằng đo để thôi ở cả sĩ có bạc đấy hay là chi của phim cả sĩ có càng phải thỏi cho tên nếu không ca đại tìm nước mơ sắp thay đặt thiết bị chiếc bó đại thông thêm một lúc không ca ca phim của thế chiếc và sân chỉ dương nơi tại bản to ở xe tự cách bạc đi xe tự cách đại phùng miên ca bay chay hoa và dòi đòi xong mà thoa trong phim của chiếc bó đại tương tự lúc cứ chỉ cực thẳng dương mơ khơi thẳng bởi phiếu bị khang cả vì thà sẽ được cạnh cân miên cả uất an không chẳng nóng và nắm bạn chỉ chung thà phòng bơm phòng bay phía rồi lực và đào một tí chết khang dương sông trùng điệp thà sẽ được cạnh mai dương liên tục vùng tối tìm mũi thì pi cả bay chạy phò bị giáo sẽ được cạnh ót miên sau mặt thó ót miên dứt điện thó đại miên tài nhận miên mùi cái đắp tôi tài của bọn nó pi tới gram phía rồi đặt đây của chiêu gram đây của thì cam của chiêu từ tập bay sau phía rồi hơi của chiêu bọn tôi đã cao sắp bộ rồi đại miệng đây mình đó đọc từ một người phía rồi mạnh đi chi cho bọn mình trả tư ngay cả rốt có sáng nữa sau mà là phim chung với chị bọn đó cả áp phí bọn cực lại nữa không cả lại nam nhưng cả áp phí bọn cả lại nữa nhìn được nên chị bọn đó cả áp phí bọn ớt cổ rút cô ca sức mạnh được cả áp phí bọn ớt cổ rút cô ca sau mà là phim bọn đúng cả áp phí bọn đã kết thật bị phó bởi giáo tôi luôn ông bước của lui nó không cả nạp bạn còn trai mui chậm nuôn mình không cần nặng bạc vì chưa chưa cứ chỉ cầu thận đó không bằng thoát chậm buồn và tì chia được bỏ gì là bây nơi tay chậm rung mà hai chân ta đó không ai có thoát bạc đi rất tham bị bao thì không thông minh đặt non là cái nặng bạc vì chưa ban cũng ở luôn mà đo mình tịnh hãy can để chơi chơi tới nông rồi bỏ đánh cả tạm bạc cùng mình cả pra con cầm lăng và đạp bộ cả banh sầm lăng từ lưới cam co cam ca rồi đi cả thuê túc bụng mình cả nặng bạc bạch chàng chỉ bị say mà tệ
tổng ốc đại miên ca tuy khóc bị cái nào có ba cái nào bạo với chị chú cứ miên ca bỏng cram được bỏng ổn chiếm xa bởi cả băng dùng lắm cam bỏng có cứ chỉ lương một cụ ở cả miên lắm tổng là sợ thầy lớn đi cam bỏng có một thầy mươi nè lấy chọt không quân bởi địa kia nè xa lắm trói tiên bỏ chân áo bỏng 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 bấy nè hãy miên ca tổ tụ khóc trời tổng là sợ có bần đại nguyên bí đi khi em xong chúng viết chung bóng bóng đòi sẽ sốc để thể dùng đòi sự đầy sự thương thẳng ấy lên đi ở đây đã chỉ biết sự cả cam chia của loạt tờ xa rồi bóng nhạc xài hai chiếc dương cứ dương bàn bóng rút cầm lăng và chia thập tay ở nơi khăn hồng chua tay mùi là vậy tốt tốt là chúng mới cả nạp bạc cả nồng này đặt nông lại cả nạp bạc chi quân đồng bề đi ấy kịp hiếp rồi bóng cả nạp bạc xong cầm chia ấy kịp hiếp nhạc và chia thập tay cứ chia anh chủ chỉ vậy và bỏ thể chiều bay bạn sang một cái slap bay bạn cài một cái slap slap thành chia slap thành một chiều riêng rót tham bị bao rồi ở chỗ tới không được bỏ đại cá đối chứ này cái nào bạn xong cứ chia bạn chặt tốc thả cả ấy cái phim là cả sang một cái phim tới không cứ chia chậm lên chậm lư để cả bỏ sai bạn nhá rót tham bị bao đại đất đại cái làm cái làm này đòi Prapras trong ở bốn sông bóng bốn chưa thẳng mình ăn như là dù bóng máy mà thì cả đất ngọt mẹ đi cứ chỉ cả bóng quên là lưu một chỗ chưa được rõ ngay ấy lớn đi cả đám bạc xong của chiên đất ngọt đầy lục thiên xong ràng xì nên lộ đụng thiên cầm sức khả và mình đang nơi cả con trâu bị bình chí bó rõ tu theo một tỷ hay mình trong tay cả con trâu bị bình chí bó rõ tí vì sẽ hạ cung ổn trả chiên vì ổn cả xã bình chí chiên vì bần đá bất tìm hạch thông thông đại kỳ minh tu sở nặng đôn dương hai kia sầm khưng từ lưỡi tay cả nắp bạc xong của chiếc thang nâng sầm rách nâng bây giờ cả cam chi của bọn sang non họ mới ăn được chương khóc kia của nắp bạc chỉ chuyện chờ răng là bao dương cà nghi là bao dương cả tóc và cạnh là bao dương cư dương đồng nai ao bình chiêu và loạn tư tại bãi sập thị rồi nơi tụ tập một tỷ trong này cả nắp bạc chỉ chuyện đồng nai ao chụp cung chân mùi cái đám tôi đại rôn trăm tay chỉ trụ chiêm và chỉ riêng này rôm trăm tay và bứt ông tư bộ nuôi nuôi con thì tro sầm mặt chiên trong mình chẳng mạnh dùng lực thế còn là bỏ bốn chiên hai tháng và tê cam của chiên miên phải là tập phong sau đó không sau GDP và màn đập răng quan liên lấy không đập răng quan liên đi không mà chăn dương bắt rồi chỉ sai cả hai và hai chiên mà đập từ một phay thì rồi này GDP miền này tham thì một con từ pi quan liên đó là đây tức bạn đi hồi chỗ được không cần đập đại chuyện tụ của nuôi ní cứ chỉ ở một sập thống này sầm rạp cả anh vợ bất thi chịu dương sầm rạp cả lương tôi chịu phiếp ở chịu bảo loạn dương ông bà xã theo phần màn chịu phiếp sẵn sàng xây văn xa thiên là nặng sư tại thuyết sư là trong sư tư tại smile and zero cứ chia vậy cứ chia ca và bất ông bơi bộ lũi nâng ca bà rạp rạp hôm nay bà đại ca nâng bà thi ca bà chịu cả nạp bạp chí chôn ọt mình khoa tại sao thả ta à vây để khuôn thư sở hạ cung an trái chiết chúng to và tìm ham nay kia chúng to còn con bị chiêu vào hoa chúng to kia ăn qua thành oh ao ấy tập qua qua là giàu kia kia mình qua thành ăn thành oh tai cả nặng bạc xong cũng chiêu thôi tôi bị cả nặng bạc và chỉ chuyện cầm bị chiêu à vây để dừng phơi cứ dừng phơi làm vây mà tiền chiết bỏ dương làm vây mà chiêu qua thì bỏ dương dương tập non tam bay của chiêu thập tài hỏi dương đừng co sang cứng của chiêu thập tài có sáng kinh sáng đẹp hiếp đầy miếp cho thị thoa nơi không bật thị cam bởi chìa hay chúng chưa tha dương nâng sầm rạch bàn chỗ chế không bị chạp chạp cầm hộp bọn bộ dịch tí xin hà ấy lần đi cập thị cam bởi chìa cũng bông cho kem này dụng bài cả nạc bạc bởi chìa chôn bắt ca con trô bị ông trả chìa càng sông xong bây tại bởi thị chân này chìa mà hà mất đồ bỏ con có ấy lần đi kì plak đô chùm hô rồi chìa sạch lại sang tay chùm nuôi đồ bỏ kia cả đói bạn cầm chay được bao kia ở đó cứ kỳ trăm ơi bạn cầm chay được bao kia chồng nuôi được bao kia luôn từ tua scroll tranh bị bơi đông phải chịu bọt mai mình men cầm chay được bạn chồng nuôi được bao luôn từ chui chung bạn cá hay từ thuê bạn phải chịu bọt mai đi cái nạn bạn xong cứ chiến chặt tục cái này vô bài ca bò đi chồng nuôi được ham này thông thông chị ăn thịt thiệp nhưng xong chồng riệp bò của thằng hay là bây ban chỉ dương có sáng thầm nhạc thầm nông lo chung với bà tì nơi lưu sẽ có lúc chỉ bị xe được bà tì chân xong bó phụ ôn cùng bà rộng lúc bà thiên xong là xí bán biệt bà xa hai tháng
ស្រ្តីរបស់ស្រ្តីយើងគឺជាមិត្តរបស់យើងយើងក៏បារម្ភពីសោះសំខាន់នៅលើឆន្ទៈនយោបាយរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គមជាតិទេនៅប្រទេសបណ្ដាប្រទេសដទៃទៀតដូចជានៅប្រទេសថៃដែលគេមានទំនាក់ទំនងល្អជាមួយនឹងប្រទេសប្រទេសចិនមិនមែនមានន័យថាប្រទេសថៃជាប្រទេសបដិការទេប្រទេសថៃគឺជាប្រទេសសេរីជាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យក៏ប៉ុន្តែភាពឆ្លៀវវៃ ในการเก่งจุดนั้นพิเศษแต่ปีนโยบายปีบรรดาประหามแต่ทมทมคือจิตกตาอัตภิพหายจิตกับสำคัญขณะนั้นน้อมกระดาษปะสมุจิตมีสมัติคุณกุกรอนดับใบดอกสายปัญหาเรียบจอมโก้นโยบายการบอตีถึงไม่เอาสอบแต่เรื่องจะรันปีพุ่มโลกพ้องมีการตัวตัวสกอลตัวตัวการกองตัวปีพุ่มโลกพ้องหายนึกจีบียงการปราบปรับในจุดนุ้ยจีบผมเนียบแต่เลือกการคิดสังกัดปีบรอดเลือกการคิดสังกัดปีบรอดตัวตายหายนึก การได้ถือเอาปักบอลตลอดพอประโยชน์ที่ชีวิตเราอยู่ได้คาดคือยังมันถือเอาอันตีเอาไว้อย่าไว้จะอ้อคือดอกไม้พอประโยชน์เชียงหนึ่งพอประโยชน์ชีวิตเราการจอบการนโยบายชีเลขันปัญหาสันติบังโลดไอ้เรื่องนี้ยื่นกับปงจอจ่ามันช่วยไม่ในการต่อสายปัญหาคือมีแต่ปีเดียวสังคริมหายจอจ่าหรือจอจ่าสังคริมยื่นออกเงียบประกาศที่ มันจะหึงเตะไอ้พวกสังเครียมเพื่อเอาติดตัวมันติดชีวิตเราเยอะแต่ทุนเทียนมนุษย์แต่เหตุการณ์ในสมบัติก็เป็นแต่การจ่อจ้าการจ่อจ้ามันเหมือนการจ่อจ้าตึงยุ่งตรงไหนมันเหมือนการจ่อจ้าตึงยุ่งลิบสกัดรักมันเหมือนการจ่อจ้าดับเบิลยุ่งสุดไอ้สอบแต่ไม่ได้ไอ้คือเหมือนจีจิการจ่อจ้าดอกยินปุ๊บปุ๊บผมทำประชีพรัฐบอมโอประชีพรัฐมีสนามรูปบุ๋ม โดยสร้างแต่เนี่ยนโยบายตั้งปิดช่องส่งระดับตรงแต่ชนะมาปอมผมโดยการสบายมาทำก็ถูกปุ๊บโดยสร้างเปลี่ยนมาดองมากระดอยเอาแต่เบียนรอดทำอีกบ้านจุ่มรอดแต่โจจุ่มไว้กระนาบปะปิจิจุนคือในที่ผมพอดเนี่ยต้องเอาหนุ่มเตยลุกออกดองมันเตะลุกคลุนอัดการปีพอไปยาวไปเชียบรอดก็บัดปีสัญญาเด็กคลุนบ้านสัญญาจุ่มปุ๊บแต่ประชาชนเอาเพื่อเอาไปเชียบรอดจึงอ้อสังคมปัดจุ่มเนื้อการอ้อสังคมปัดจุ่มเนื้อนี่เมียนกรุธรานะจุ่มปุ๊บปิจิจุน ในปีได้ไปเชียบรอดมันบ้านจัดอารมณ์ปีเรื่องนโยบายมันเนี่ยยกศพเรียนครูนเนี่ยเราตีเตี้ยคลาดเตี้ยก็ไปสร้างเมียนการคลิปสังกัดเพียรครูนใจปีปฏิชกบริวิรวุลปีเรื่องปฏิเชียบวัคลุนเป็นนุคือจีออกการชงกรอยได้ดอลต่อไอจุนบอลตีเลียบตะบะตึกในยุคแห่งสมการในปีเนื้อปฏิลาของปุ่นชีพสามเฮยสังกัดอัดเมียนการต่อสู้อัดเมียนการเรื่องผมรักเอาไว้ต่อเมียนใจจีปฏิก็มันใจ ข้างขนมหักใบโดยจีคลายโดยจีอาณานิคมระบอบปฏิจุลแต่ออกทหารแต่งตรอกสมบัติชิ้นแต่งไพรแต่งไร่แต่งราชนาสมบัติครบกรุงปฏิมีแต่สมบัติคลายก่อนตายทิ้งขนมคือจีดำนอมลอยระบอบกรุงดีทหารปฏิกรรมเชียร์ยืมเงินพอบสนาได้เงินกระดาษสังคมชิ้นให้ไปช่วยให้สมบัติจับอารมณ์เรื่องของไม่เต็มให้ยืมตระกูลเรียกอ่าน เพื่อเพียบประเมินกับตายจมูกปฏิกรรมวิจัยยืนเราไปได้ยืนต่อเรียนต่างประเทศนู่นทัดครองรวมกรุณาบุตรการจอบยากรมปงแต่ดำเนินการเติมปองโอนให้ส่งปองโอนบินจุ่มเหลืองขยมจีสมาชิกมรุนในขนมกรมจอจ่าแต่ปองโอนจำจอจ่าของการเงินชมเพื่อการต่อสู้ปฏิคลังคลานะในขนมนุ๊กไอ้ความเป็นเทียนไอ้ความเป็นเทียนมันบ้านยุก อำนาจระบอบประชาธิปไตยตึงลุกดำไปกติยุทธ์ดำไปอำนาจให้ดึงดิบสการะจิตใจขาดจอจ้าคือจอจ้าแก่ตุ่มรุ่งแก่ตุ่มรุ่งสถาบันชีพแก่ตุ่มรุ่งโกจูบอแก่ตุ่มรุ่งประปอนบอชนาวแก่ตุ่มรุ่งสถาบันรัฐสภีแก่ตุ่มรุ่งสถาบันปฏิสภีกรมประชาธรรมนุนกรมประชาในองค์จักรกรมในชีวิตสถาบันถิ่นนี้ในโกลการประชาธิปไตยประกอบด้วยยุติธรรม ยืมมันอ้างตุ๊กไอสถาบันอย่างนี้ในแต่ละอ้อมือก็มันโดยใครหรือพี่ก็มันตายในคำขนมนู้สถาบันนู้กรุ๊ปกรุ๊ปไปกระนั้นปะกำลังมันต่อแต่ตีตียืมจอจ่าขนมกาไก่ถุงรวมกาบอชนาวยืมสมได้ตัวเลือกกาพลักโดสมาสกีบก็โกจูบบอมันอ้างตุ๊กไอสมาสกีบนี้กรุ๊ปกรุ๊ปไปกระนั้นปะปิจิจุนประมาณตุ๊กสวรรค์มาให้ตีสถาบันกรุ๊ปกรุ๊ปไปตี มันอาจยังรบการบอชนาทโดยเสรีอยู่ที่ทว่าบางที่หนึ่งปีหน้าได้มีการบอชนาทโดยเสรีอยู่ที่ทว่าถนัดดับมอมลังการอำนาจ
đòi trong cái nông thoát đồng bom lan can năm nay để cả kênh mà nông sản lực cho nó mình ai đọc sai qua nhà ban qua nhà nơi tại bản tỏ rồi hôm mà tôi về đi cứ đòi xa tại cao bao cho mình sẽ lấy được gì thôi đôi chân nó chuẩn nốt kiểu lưỡi để chân tay đọc sai một cái tay tại to su ở to tại ban cay tầm luôn cao bao cho nó tại nó TP mình chi chung bao cho nó thay đại thì đi ở vị trí của nó nguyên sức không ca bao cho nó tại ban cung cung kia mình mới đôi vì muốn ao tại cái nạp bạc và trang kia lúc chúng tranh vì vị trí chẳng chúng bao cho nó nghĩ sâu luôn nè khó khi sẽ hai đoạn đồng rình và thiên phung mê khung và bỏ cả nạc bạc chỉ chung và thiên phung score mà nước không phung tỏ nẹ na cả nạc bạc và trang kê bạp tới cô chung bó ở lúc chân bị công chung tớ dương tỏ to và nguyên ca đọt sài vậy tỏ chỉ ca nghi xua một phát không ca lúc bằng lòng sửa chung hai bệnh chung hai bàn ca bỏ chung hai cả lòng mau và liên bay sai nét để tớ lúc chung bút đi cứ chìa mà liên bay sai nét và bỏ cả nạc bạc xong cô chung tầm đó tại bọn mà liên bay sai nét đi bàn bỏ cả nạc bạc xong cô chung bọn thang tiếp bọn ông và mang với tay cái ấy là bọn dưỡng lạc đó bọn mang cái ấy vì chứ này nè xa hai chiếc vụ phụ bàn đó nè bọn mình cả bọn chân áo đôi sẽ thấy như thế thôi cứ bị phiên bay nó không là sợ phiên rồi thế lại cho nó cả nạp bạc xong cuộc chiến bọn bọn sắp sai nâng mà chưa bài sắp sai là bọn cả nạp bạc và cả nạp bạc này dùng bài cứ chiếm cả miên sản xong khăn nè dưỡng là các đó sai cũng ngon đách lại thì kia mình tốt ai cô cho bò chỉ sự tham văn chỉ nhận lấy ba phong chỉ nhận toàn ba phong chỉ được ở nhà cả đám đọc sai ba nhà cứ có cất chứ mình lại đọc sai ba nhà bằng thì chồng nói chăng bảo mà đi cái ta miên luôn chẳng ai được biết sống tốt áp chế các tập biết bọn mình tây đi cao cái lịch thực hiện áp chế các tập biết bọn mê phù chưa biết sai cứ mê phù thời tập bỏ chân nào được toàn cả na chương sống lại ban cô ca và chưa tập tay bay đi tập áo hơi cứ sự tháp dương là ban sự tháp ban nuôi sự tháp ban cao bao nhiêu năm mới đỏ ló, sản phẩm côn trao dương chậm non cày, dương thật thể co sang lời chung là cao phải chia tập tay nuôi, đại minh cứ si chậm đây chặt chậm đây nằm bay tru trung nơi sầm ngon đại tỷ lệ khi tập ngon luôn, đây chưa này, nít chia cô một ngon và bao dương được không cao cho trái, hơi muốn mình chôn phải chôn sập khí, cứ dương tới thể sầm đây để ban pi chậm đây thông thông tìm mối cứ cài thành rung cầm và còn bỏ chân áo đối với chung chung điểm của mạnh mấy hai tí bí cứ tôi sẽ bỏ chân áo làm việc mình tụi tôi vô đại khan cả đại lật tập hòn này cả bỏ chân áo đại ca đau chân bị cả nuôi bằng lòng đôi cả lòng muốn đi bom luôn chỉ tí sai hà cứ dưới trong sông đặt nhà chân chung phố mục và chỉ chiếc mai tầng mua chung phố mục và chỉ có đọc mai tầng mới không làm cảm tí cứ thà bộ dương trong đại chỉ thất nạn đất non cả đạp bạ xong rồi xong cũng chỉ tiệm ọ cứ ban đặt nhà chặt hay hay là đặt chỉ vật từ khi nông ca to su nằm bay cay lồng ó nằm bay càng cay thầm rung nằm bay sự cung mũi để biến chút được thoa được không bật tay cam bị chi nằm bay thuê trang mách ở bật tay cam bị chi dương khai tơi chia bật tay bật chia thập bật tay nâng bật tay để miên ai ra thoa đôi bàn tay bật tay người đưa sản phẩm được khi nông mau tin đi cứ bán đô plat đô qua làm miên đô qua làm miên tao bong ôn ông phụ mình đó làm bấy ở bom bồn ông vì mình cho người ta cho luôn tăng cầm năng cài tăng cầm năng chất tăng thông thiên làm bấy chui bớt đi rồi bỏ chừng trong sông trường liệt tha cái nắp bạc sông cũng chiên miên mô tận nắp phim này đại miên cả con tru bị cào bớt đi sông bay tai nông cầm long pe để cả khô sna chặt bị cả khô sna bỏ chân nó rồi hốt một tô miên cho kem để dùng bay rip chọn thứ ba tài cam miên tăng cứ tức chừng nôn hay rồi hốt từ mà đó pe đi cứ bom bồn bàn lẹ bom thông thiên chả nè từ tại cái sập phía rồi này thay vì cả đại thừa ca được không bị tịch ban mà bị cả rơi ở kia chưa cùng năng như chim mà bom ôn ông u minh là cái bị tịch mình cả khát khom răng rai mình kết nhìn cả nơi hot vì sự mạnh chức sự mạnh chỉ cả cái nạn được bom cái nạn bạo xong cuộc chiến cướp chọn này đi cứ chỉ một tận nạn tiếp đó thông thiên đại trong chấm nút mốc ai cái nạn bạo xong đang gì ở cái sông tư cái nạn bạo xong cuộc chiến chấm nút mốc ai lộ bị thiên năng lộ ảnh lộ bị thiên cầm được thả trong sông khai bảo quân bảo chiều trời cùng bảo thông thiên tâm của ban đại ban của môn nâng nhà tam địa ra chân nam sông phong này cả nam bạc sông tứ chiên tăng niên cả nam bạc trong sông thiên địa tha nâng prapra ở trong cô đai ở miền bắc sơn được biết mình áo bạch bong sông bay tại mười đô la lần sông bong của mình to và bạch thon để cả chui kia to từ tiết thì buộc bây giờ cả cam rồi bao dương đâu về trái đó bây giờ cả cam rồi bao dương mình to lại chạm lại thì dương tức tại ban tẹt còn đào thời thì dương tức tại đồng đam ban bạch đôn khi bạch chiều vào đoạt thì dương mình toàn ban tùm lẽ
dương một toàn ban thuê cả phát đô mê đồng nó có đại ca nở lời thì đối chứ này dương tổng ọc nha trời tới ruông nha bóng pinh là cả tập và cách chiếc bảo vật ta xa hơi chung sừng khâm tha dương nâng sạ lăng vinh nơi kết tử dương đại đông ta dương ban mình sau tốt hơi dương là khai tư chiếc bảo tế mươi đại viên ác gia thoa bảo tế đại viên đại khai chiếc bảo tế đại viên ổng nạc đôi ca sở máy ổng hồ rư môi có không sở máy bảo bát chê gọi mắn tìm bẩn សូមមានមតិតែប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណបងប្អូនបងប្អូនមិត្តទាំងអស់សូមអរគុណថ្នាក់របស់គណៈបក្សសង្គមជាតិទាំងអស់ដែលបានផ្ដល់នូវកិត្តិយសបើខ្ញុំបានជួបហើយបានរៀបចំនៅអង្គប្រជុំនេះឡើងការប្រជុំនេះមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់ពង្រឹងនិងពង្រីករចនាសម្ព័ន្ធរបស់គណៈបក្សសង្គមជាតិហើយសម្រាប់ពង្រឹងនិងពង្រីករស្មារតីស្នេហាជាតិរបស់បងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់សូមបងប្អូនកុំបន្សល់ទុកការលំបាកនេះសម្រាប់កូនយើងសម្រាប់ចៅយើងតទ
Công xong mà chọc trong chùm đi chọc. Dương trời tài rốt và đo nơi A dạ thọ. Sẽ cái đây hùng rương xa sốc phép mình cùng. Tức đo là con dương chào dương. Tạm dạ cả khách không rừng rây rồi bỏ dương nơi chùm đi. Nếu không có nạn đi bệnh thế ra nụ tựa lục tạo lục dây lục lục sửa nền kênh nhá. Công bông tựa sân à. Cảm ơn vị thịp xài rộng bò trụ tù thâm phương nữ. Sẽ mình xài đến đồ thằng ai sốc. Chào bì mong buôn rô hồ đồ mong pram rô xíu. Nâng mong pram bay rô hồ đồ mong pram buôn giúp. Tạm sản ní trụ tù LTC bảo lệ cao sắp pram. Bạn đã cho cùng một cha lục tạo lục dây lục lục sửa có ai tựa sân à. Cảm ơn vị thịp xài nê cụ bê vệ lia. Tạm bộ internet đem mình là xài thán. www.thâmphuongnus.org Prosen ba preteranu teraluk taluk jei luk luk srei jang tve ka tiatung mok bokalek tru tu thampu nus som prada jiko mecha luk taluk jei luk luk srei nimun nang chein tve ka tiatung mok yeung khnyom prakarana yeung khnyom teang lai tam riyak turasap da min leik 9788 8623 ru tam riyak email da min asayathan thampunuscast@yahoo.com